Tere head kuulajad, käes 1. juuni, kell on 2 ja algab 36. Vilja podcast. Tere Indrek! Tere Timo ja tere kuulajad! Ja täna, nagu viimasel ajal kombeks, teeme seda saadet distantsilt. Ja viimane... Ja, mina olen Taanis ja Timo on Eestis. Ja nii on ja viimasest saatest on möödast nüüd nädal, et olemegi selle sageduse jälle paika saanud ja ütleme, et Matif on ikkagi korralikult nii-öelda tagasi ülesse poole põrgand, et kõva 10 eurot või siis kopikas vähem, et kes, mis hetkest vaatab. Ja me käisime vist uue saagiga peaaegu 200 isegi katsusime ära, et on päris ühega algavaid numbreid me ei näinud, aga et jah, ütleme 10-12 eurot oleme jälle üleval. Ja põhi oli 225, et täna saab jälle enda töölaua tagant seda teha, et siin paned sildid välja, et vaikus saada ja inimesed ongi hoiavad eemal, et aga saab graafikat vaadata ja 225 oli see nii-öelda põhi, kus me siis kenasti nii-öelda ülesse poole põrkasime. Et turud on, ütleme nii, et ei võtnud seda suunda nii-öelda alla poole, põrge ülesse tuli ja noh, ütleme, et nüüd ongi sõike, kus ma ütlen, hea aeg jälle vaadata, et siin täna nagu mingit suurt rallit meil ei ole ja eks see sama jutt, mida me oleme siin viimased saated rääkinud, et selle 50-15 eurot selle kõikumisega lihtsalt peab kuidagi arjuma, kuigi on keeruline. Ja tõesti, et noh, me oleme seda juttu juba tegelikult juba hammu rääkinud, et volatiilsus on suureks läinud ja riskijuhtimine on muutunud järjest olulisemaks, aga noh, tänapäeval ikkagi riskijuhtimine on A ja O, et kui sa oled vilja kasvataja või vilja kaupleja või mis iganes pidi sa teravilja turul oled või tootja, et siis või ütleme siis töötleja, et igati pidi on sul see riskijuhtimine on nii meeletult suur, et mitte kellelgi siin äris ei ole 10 euroseid marginaale või kasumeid numbreid, et kui sa ostad ja müüd ja see kõikumine lihtsalt on jah tohutult tohtlik sulle, kui sa seda kontrolli jälle ei hoia. Ja kui vaadata nüüd viimast nädalat, et mis need sündmused siis on olnud, et millega siis seda nii-öelda rallit ülesse poole nii-öelda põhjendada, okei, üks põhjus ka see nii-öelda, lihtne tehniline, et siin olid sellised nüüd ostukohad, et midagi eelmine saada sai korra mainitud, aga mina ütleks kaks märksõna, et meil on ikkagi turult puudu täna nii-öelda Venema. USA-gi varased positsioone Venemaalt on ikkagi väga vähe veel kaubelnud ja mida rohkem neid nii-öelda kuskilt mujalt ära kaetakse, enne kui Venema nii-öelda turule tuleb, siis noh, ütleme niimoodi seda agressiivsemalt nemad peavad mingid olema. Ja teine huvitav asi, mis just ära oli Saudi tender ja see on siis nii-öelda 12,5 proteiinile, ja mis võibolla nii otseselt nii-öelda meid siin ei puuduta, et meil loodame siin head saaki ja võibolla see proteiin jääb natuke madalamaks keskelt läbi. Aga miks ta nagu, kus ta siis nagu meid puudutab, on see, et meie head sõbrad leedukad ja natukegi lätlased saavad seda kvaliteeti ja kui nende jaoks on siin kohe hooaja alguses nii-öelda outlet olemas nende põhilisele kraamile, siis nad võibolla mingites muudes kohtades konkureerivad meiega jälle natuke vähem, et sinna Põhja-Afrika suunas. Ja mina küll tahaks väga loota, et ikkagi Eestis tuleb ka 12,5 proteiiniga nisu piisavalt eksportiks. Ei tule. et ma ei tea, kas veel õnnestub veel väetada, et seda päästa või seda kaasa aidata, aga noh, ma no, ütleme, meie lõuna naabrid ju tegelikult demonstreerivad, et sa saad suure saagikusega, saad sa ikkagi kõrget proteiini ka ja noh, ma ei tea, miks see peaks meil nüüd nii väga erinev olema, et meil küll kasvuperiood on natuke võibolla grammike lühem kui neil, aga noh, ikkagi isegi sellisel juhul noh, see võiks olla pigem nagu proteiini toetav faktor ja teine asi, et kui me nüüd võtame selle Saudi Araabia tenderi, et ma ei teagi kõigepealt, noh, ütleme, kui me neid tenderi tulemusi vaatame, jah, me tõen nägime seal Leedu eksportijat, kes müüb otse Saudisse kahel positsioonil, et see oli Agro Rodeo, kellel, kes müüs kaks laeva Saudi Araabiasse, aga mis oli veel huvitavam? Saudi Araabiasse müüdi üks laevatäis Vene nisu, seda müüs firma nimega Solaris. Ja Saudi, ja noh, see on nüüd uus asi. Et Vene nisu küll paperi peal on Saudisse juba aksepteeritav, vaata, et peaaegu 2 aastat, aga keegi pole teda julgenud sinna viia.
Ja nüüd on, me näeme, et üks laev on müüdud ja see võib, noh, see omakorda nüüd väga huvitav küsimus, et kas see nagu ongi selline uus suund. Et igal juhul see on nüüd kohe saagist positiivne, koristusperioodist on nad ühe laeva sinna planeerinud. No vaata, kui nad nagu Egiptusest teed nagu täitsa eemal, et nad kuhugi peavad ju lõpuks midagi müüma, aga see nisu sinna Venemaale jääda ju ei saa. Ja no ma arvan, et me Venema juurde tuleme veel eraldi tagasi, et see vajab natuke põhjalikumat käsitlemist, et sul on tulin õigus, et aga kui veel korra Saudi juurde tulla, et noh, jah, me näeme, et üleend ikkagi, noh, kõik, ka see kogus oli natukene pettumust valmistav, mis sinna müüdi ja noh, Saudi Araabial on tegelikult, kui me võtame 2020 saagi aasta Saudi Araabi ostud, siis nad ostsid 2,6 miljonit tonni nisu. Selles perioodis. Kui aasta varem ostsid nad 3,5. Et Saudi kogused on läinud väiksemaks ja seal on mina saan aru, et seal on nagu kaks põhjust. Et seal on esimene põhjus on siis see, et on nad on oma enda varusid natukene söönud ja teine põhjus on see, et kuna nüüd on järjest rohkem ja rohkem on jahu tootmine Saudi Araabias läinud erakätesse, et siis need suudavad lihtsalt palju efektiivsemalt jahu toota. Ja et nii ulveliselt kui see ka ei kõla. Et need kaks asja peaga peetakse, et on Saudi kogused on vähenenud ja see omakorda tähendab seda, et Saudi Araabia tõenäoliselt võib jääda ka väiksemaks ostjaks ka käesoleval hooajal või tuleval hooajal. Saata Saudi Araabia kõrvale on meil tekkinud Läänemere suuri ostja täna on hoopis Nigeeria. Et seetõttu on nagu, kui me näeme ja vaatame nüüd meil Läänemerest, kui palju meil, et kuhu meie augustikuu nisu läheb, siis on üks toimunud üks päris oluline dünaamiline nihe. Vanasti oli see, et see, kes müüs ära Saudi Araabia, selle käes olid hoovad. Temal oli võime kuskile see vili peale korjata ja kuskile Lääne Baltikumi nisuga minna. Ja sa olid nagu turg oli sinu käes ja siis sa vaatasid, kus sa odavamalt said ja et see positsioon ära katta. Siis tänapäeval see enam nõnda välja ei mängi, sest et tegelikult kõrval on Nigeeria ja siis on sul Algeeria ja et kõik, kes seda vilja tahavad osta. Et ma arvan, et sellele Saudi tenderil ise enesest on võib-olla natukene vähem olulisust, kui tal vanasti on olnud. Et tal on esiteks, ta ei ole enam, need, kes sinna müüsid, need ei ole enam turul üksinda. Ja teises küljest ma arvan, et need kogused üle üldse ei ole enam nii suured, kui nad vanasti olid. Seal ega selles osas, mis ma sulle väga vasti vaidle, see Saudi tender lihtsalt vaata, on üksseid... Väheseid veel nii-öelda tendereid, et kuna Saudi Oderus kadus ära, siis Saudi nisu, mis on see üks nii-öelda nagu benchmarkiks, et mille järgi siis need hindu nii-öelda seada. Et kui see kõik läheb järjest nii-öelda erakätesse, et ma arvan, et Saudis ka seal juba ostetakse midagi ka otse, mitte läbi Sago, et need tendereid ikkagi annavad see üks nii-öelda hinnasihi nii-öelda turul ette, et kus see nii-öelda füüsiline kaup siis olla võiks, et eks sealt sellest füüsilise kauba hinnast lõpuks ikkagi need ju hinnapreemiad tekivad, et kas futuuri kauplemine on siis nagu natuke üleva või albal füüsilise kauba hinda, et aga neid kohti jah jääb järjest vähemaks, kes siis nii-öelda avalikult läbi tenderi seda vilja ostavad. Ja selle jaoks on see Saudi oluline päev, teada. Seda kindlasti. Ja noh, ma arvan, et saabki olema huvitav nüüd välja vaadata või huvitav näha tuleval hooajal, et kui me näeme, et see esimene tender, mis tehti, et sinna läheb siis üks laev juba Mustast merest Vene nisu. Ja kui me, et nüüd on huvitav on jälgida, et kas Vene nisu osakaal tõepoolest hakkab kasvama Saudi Araabias, mis tähendab muidugi jälle seda, et see on järgmine samm, kuidas Läänemere ja Mustamere turud oma vahel ühtlustuksid. No eks me oleme siin juba seda tegelikult rääkinud aastad, et seda musta merd me peame järjest rohkem vaatama ja see musta mere hind nii-öelda kalkuleerida siia Läänemere ja võtta lihtsalt seal nii-öelda laevatuse erilivus ja üks ühele me oleme siin enam vähem siia sinna nii-öelda ikkagi konkureerinud, et neid see maailm selles mõttes nii-öelda ikkagi ühlustub kogu aeg ja see nii-öelda erastamine just seda kaasa toob, et ei ole enam seda nii-öelda poliitilist mängu nii palju, et ühte või teist regiooni nii-öelda eelistatakse või üks või teine regioon siis nii-öelda ära blokeeritakse mingite, mis iganes, putukakahjustuse nõuete või millegi muuga. Et, mõnes mõttes ta veel natuke eksisteerib, aga seda jääb järjest vähemaks.
Just. Aga kuhu me järgmiseks lähme? Kas me võtame nüüd ennem ilma või räägime veel turud ja ilmast lõpus? No võtame ilma, eks lõpuks ilm on ju kõige tähtsam teema. Et mis su ilmakaardid näitavad? Ilmakaardid näitavad, et ilm on väga hea. Ja ilm on väga hea Baltikumis, Põhja-Euroopas, Saksamaal. Saksamaa erinevad kauplejad on tõstnud Saksamaa nisu toodangu prognoosi 22 poole pealt, miljoni tonni pealt, 23 poolele, kuni mõned räägivad 24-st. Et ma arvan, et me oleme nüüd praegu ja no, kui me näeme, et meil oli eelmine saade veel rääkisime, et kole külm on olnud ja külv oli iline ja taimede areng on olnud seetõttu on pärsitud, et on olnud külm, siis nüüd on näinud igal pool soojaks ja see on omakorda nüüd see soe annab taimedele suure või hea fantastilise võimaluse nüüd kompenseerida või püüda kinni see kasvukõverg, millest nad olid maha jäänud. Ja no ühtlasi näeme ka ilmaprognoosis tegelikult suht palju vihma. Me oleme siiamaani saanud piisavalt vett ja vett paistab edasi tulevat. See võib samamoodi on Venemaal väga mõnusad pehmed temperatuurid. Lõuna-Venema, Kesk-Venema näevad kõik head välja. Siberis on natukene jaheda ja märjavõitu. Võibolla ainuke koht, kui nüüd proovida otsida, no Austraalia on endiselt hea, eks? Et ainuke koht Euroopas, kui proovida probleemi otsida, et siis võime öelda, et Ida-Balkan, see on see Rumeenia, Bulgaaria, et prognoosis on natuke palju võitu vihma. Ja vaata, seal on see asi, et seal nii odra koristus algab kahe-kolme nädala pärast. Ja noh, et see vihm võiks nüüd seal nagu järgi jääda, et odrale mingit jama ei oleks ja siis ühtlasi ka, et nisu kvaliteet ära ei rikuks. Aga ütleme, et kui me räägime ikkagi saagikusest ja saagikuse potentsiaalist, et siis nagu hetkel tundub küll, et kõik olulised kohad on tip-top. Okei. Okay. Vaata, kui sa, Indrek, tead nagu laia maailma ilmakaarti rääkida, siis olet ka vaata sõksa rahvusvahelisema haardega rohkem. Aga ma saan seekord ka selles teemas natuke kaasa rääkida, sest meil on ka omad ilmajaamad tuli välja. Aha. Ja tegelikult maikuus on tulnud, ma sain aru, päris palju vihma, 80-100 millimeetrit, mis me siin Eestis erinevates kohtades mõõdame. Ja see on poolteist kuu normi. Ja efektiivselt temperatuure on ka 50 graadi võrra rohkem tulnud siia nii-öelda eelmisel nädala seisuga, kui siin üle vaadad. Ehk siis sõnum oli see, et kui me siin vahepeal arvasime, et me jääme natuke hiljaks oma selle koristusega, siis praegu vaadates võib-olla ikkagi võtame veel kenasti järgi ja mis on ka oluline, et maikuus pole olnud öökülmasid, mida siin mõned aastad ikkagi on olnud ja eks see loodatavasti annab siis tali odrale üks korraliku boosti, et sealt ootame. Ootame sellest korraliku koristuse nii-öelda algust, et kui see taliodar siin kõikidest varem ikkagi tulema hakkab, et saab juba sealt korraliku koguse kätte. See on tõesti huvitav, et just taliodra peale sa praegu mainisid, et vaata ilmine aasta tegelikult ju jäi taliodrast jäi see suur nagu purakas tulemata saagikusest. Et tuli täitsa selline normaalne saak, aga noh, talioder on see, kus sa võiksid ikkagi saada tonn või kaks rohkem kui tavast ja sellist suurt pauku me nagu taliodrast ei näinud eelmine aasta. Et äkki siis tõepoolest, et äkki selle aastal läheb paremini. No proovime uuesti vaata. Just. Kehvasti uuesti, aga no ei olnud tõesti ilmast, ei olnud kehv, aga loodame see aasta ikkagi märjatavalt paremat, sest nii palju kui siin on saanud mõnel põllupäeval käia, siis ilm on ilus ja põllud on veel ilusamad. Ja, et noh, nüüd veel, kui veel kuskil jaanipäeva tuuri veel natuke vett annab, et siis oleme põhimõtteliselt vist kaetud ka oma veekogusega. Jaanipäeval sajab alati, et see on nagu sõike ka suht kindel asi. Ja. Aga siis on võibolla siis selle ilma pealt, et noh, ütleme, et ilm, kui ainult ilma vaadata, et siis on äkki võiks nagu arvata, et Matif on isegi liiga kõrgel tasemel. Et Matif ilm võiks ju nagu lükata ju turvilja hinda alla poole, mitte ülesse poole. Ma arvan, et ilma mured on meist kaugel. Et me võibolla nii hästi seda ei taju, mis seal Lõuna-Ameerikas toimub, Põhja-Pool-Ameerikas. Et need mured on kõik meist nii-öelda päris nii-öelda kaugel, mis täna seda nii-öelda turgu siin üleval hoiab ja ülesse poole siin hetkel veab. Sest ega tõesti Euroopa ilus Mustmeri, Venema, see kant, noh, tegelikult ei ole ju häda mitte midagi.
kui me ikka 80 pluss miljonit nisu Venemalt ootame. Austraalia teist aastat järjest ootab head saaki. Ja aga meil jääbki nii-öelda Lõuna-Ameerika, Põhja-Ameerika, kust mingisugust muret oodata. No üks väikene muudatus, üks oluline muutus, mis meil paistab tulevat, see nüüd jälle otseselt Eesti põllumeest ei mõjuta, aga meile paistab tulevat Euroopa Komisjon ei tegi päris radikaalse muudatuse oma prognoosi ja see on tarbimise prognoos Euroopas. Ja radikaalne muudatus tuli siis sellest, et vähendati 3,5 miljoni tonni võrra Euroopa Liidu maisi tarbimist uuel hooajal. Ja suurendati siis, kas nisu oli 2,5 miljonit tonni ja seal igasugu sorgot suurendati natukene ja siis igasugu rukkeid ja tritikaalesid ja pudipadi siit sealt veel. Et meile see nüüd ütleme, kui me suures pildis tähendab see tegelikult seda, et Euroopa Liit impordib vähem ja ekspordib vähem. Sest teatavasti Euroopa Liit on maisi importija. Aga ja maisi tuleb, noh, kui tava aastal Euroopa Liit tarbib kuskil 17 miljonit tonni maisi, siis kui selle asemele võtad 13,5, see on nagu päris suur muutus. Ja noh, teisest küljest siis loomulikult, et see tähendab seda, et suur osa nisust jääb Euroopa Liitu. Ja see tähendab, see kehtib väga palju just Baltikumi ja Eesti nisule. Et noh, me tegelikult näeme, et meil siiamaani on nisu müüdud päris palju suurtes laevades, mis läheb Euroopa Liidust välja USA-gis. Aga tundub, et need sinu sõnad, Timo, et võib-olla see nisu pööratakse ümber ja ta jääb tegelikult siia või peab teitsa vabalt kehtida. Sest nende hinnastruktuur lihtsalt on nii palju nagu nisu kasuks. Ja et seetõttu lähevad tõenäoliselt tehased lähevad nagu minimaalsel hulgal selle maisi peale. Ja mis on veel nagu Eesti nisu puhul selline väike eelis, mis meil on, et kui see just söödanisu puhul, et kui see nisu ikkagi nii-öelda sööta läheb, siis meil põhiliselt sellepärast, et langemisarv mingi hetk kukub ära. Aga meil on seda proteiini seal nisus ikkagi noh, tavapärasest rohkem, et muud kohad, kes siin ka söödanisu müüvad, et seal langemist ja kõike muud on, aga proteiin on seal 8-9 peal ja sellepärast pannakse seda sööta siis tänases maailmas, kus raps ja rapsi kook on nii-öelda noh, suht kosmosest, siis see iga see nii-öelda proteiini protsent, mis sa nisust rohkem saad, et see on nagu ka väga, väga hinnaselt. Mm-hmm. Ja jah, et tõenäoliselt paistab meil see asja. No teine asi, mis ma, kui me nüüd korra taha ole, liigume oma fookusega Musta mere peale ja eriti Venema peale, siis seal on ka tegelikult toimunud üks päris suur muutus ühe nädalaga, ilmise saate alguses tänaseni. Ja see suur muutus on see, et nisu ujuv ekspordi maks, mis neil on siis ühe nädalaga langenud 60 dollari pealt 30 dollari peale. Aga vaata, kui sa, no, see tähendab omakorda seda, et sa saad müüa nisu Venemalt 30 dollarit odavamalt ja ise saad ikka sama palju raha kätte. Et see nagu tõenäoliselt nüüd avaldab mõju, et noh, me näeme ise, et seal on päris palju müümata nisu, et sul on sadamaterminalid täis ja sisematerminalides on palju nisu ja noh, saak, uus saak paistab tulevad täiesti normaalne, isegi hea, mitte ainult keskmine, et seal tekib, me ise ootame tegelikult juunikuu jooksul sealt ühte võib-olla müügilainet ja kui see müügilaine peaks tulema, siis see võib on olla üks järgmine faktor, mis nagu omakorda selle hinna lööb alla. Et kui me võtame nüüd oma nii-öelda selle Matifi ja räägime, et me olime vahepeal 230 eurot tipus USA-gis, siis me käisime 200 peal ja nüüd oleme 213, ehk me oleme seal keskel nagu. No võt, siis ma arvan küll, et siin on praegu oht, et võib-olla võib nagu see järgmine suund võib nagu alla suunda tulla, mitte ülesse suunda. Aga seda me peame nüüd veel nägema, et selleks peab hakkama Mustas meres peab tekkima ja üks müügilaine, mis nagu peaks tekkima. Selle Musta mere nii-öelda Venema olukord on, ta on olnud nagu segane kogu aeg ja me oleme siis nii-öelda müstilisest Venemast rääkinud nii mõneski saates, aga mis see keeruline olukord on endaga kaasud on just selle, et keegi ei oskagi seda nii-öelda kaubelda, seda nisu ja see ka põllumeeste käest tänasel ju väga ei osteta.
Ja seda kõik on tänaseni olnud võimalik tagasi hoida. Selle tulemus on olnud nii-öelda kõrged hinnad kõikide teiste jaoks. Aga seda tagasi hoida ei ole nii-öelda võimalik nii-öelda lõputult. Seda saab hoida kuni uue saagin. Siis, no, siis füüsiliselt ta lihtsalt peab sealt nagu välja tulema. Jah, no teoreetiliselt nad saavad ka seda kuigi palju ülekanda, sest laovõime on tõesti ja võimsus on palju tõusnud ja uus saaki paista tulevad rekordsaak. Aga no, ütleme raha ja see hind ja kõik need asjad, et jah, me ise usume ka, et me peaksime nägema juunis ekspordi tempo tõusu, mis tähendab, et nad peavad tulema turule ja peavad tegema põhimõtteliselt panema siis turule sellise hinna, et kõik nisu ostud toimuksid sealt, mis sa pida iganes keegi ostmas on. Ja võt, täpselt, täna ongi ju, ütleme, kui sul on nagu olukord, kus sul on nii-öelda unnik nisu käes ja mingi hetk tuleb sul mingisugune regulatsioon, mis ütleb, et näete, et nüüd on selline lugu, et 30, 40, 50, 60 dollarit tuleb nii-öelda maksudeks ära maksta. Kui te tahate seda siin laevatada, siis noh, ikka hakkad tagasi hoidma ja ootama, et äkki muudavad või ei pea seda nii-öelda miinust siis nii-öelda sisse võtma. Sest ega ma arvan, see olukord lõi paljude kokkuostjate jaoks ka niipid, et see nii-öelda kasum, mis nii-öelda paperi peal oli olemas ja tundus nii-öelda hea, see mingi hetk seoses selle maksuga muutus paperi peal noh, päris korralikuks kahjumiks. Mida lihtsalt ei taheta sisse võtta? See kehtis jah sellele osale, mis sa olid juba põllumehe käest ära ostnud, aga ei olnud veel eksporti müünud. Täpselt. Ja siis see osa, mis põllumees oli müümata jätnud, seal jäi see siis nii-öelda põllumehe kanda see maksu osa. Ja nüüd tänu sellele nüüd ta veel tõesti ta ujub, teda on raske prognoosida, ta on siukene natukene nagu tegelikult poliitiliselt manipuleeritav ja ka kauplejate poolt manipuleeritav, et ta on üks väga halb ja rumal maksusüsteem, mis Venema nisule lõi, aga no selles valguses nüüd jah, asjaosalised püüavad ühte või teistpidi kuidagi pidi opereerida. No ütleme, pildikult öeldes, kui kokkuosti käes oli nii-öelda kokku ostetud miljon tonni nisu ja sellele üks hetk tuli nii-öelda maks peale 60 dollarit, siis oli kohe 60 miljonit. Et päris nii-öelda päris suure tahad. Ja aga noh, ütleme, et kui me võtame siin nagu kõik nagu asjad arvesse, et noh, mida turg tegelikult teisest küljest ootab, et turg ootab nagu jätkuvat, ma räägin nüüd jälle nagu tervest maakerast, et oodatakse jätkuvat tarbimise kasvu. Ja seda noh, eeskätt Hiinast on ju, kus see on nagu juba enam vähem näha, mitte nende ostude põhjal, mida nad teevad, aga ka Afrikast. Ja peamiselt just siis Sahara alusest Afrikast. Et ja Eesti Nigeeria on seal kõige suurem, aga seal on Lõuna-Afrika, Tansaania, Keenia. Et no, mida me veel näeme, on Lähis-Idas on põud, võt vabandust. Kui me nüüd rääkisime ilmast, siis ei mainimata väga kuiv piirkond, mis algab põhimõtteliselt Türgist ja läheb Iraanini välja. Et Iraan vajab kõvasti rohkem vilja, Türgi vajab kõvasti rohkem vilja ja võt, sealt on küll näha, et on sealt impordid peavad suurenema. Ja no, sinna kõik see muu keske lähisida piirkond samamoodi, mis sinna jääb. Et me näeme nagu tegelikult, et no, tugev tarbimine on ka, et isegi siiamaani, no, ütleme, hinnad on ikkagi püsivad päris muljet avaldavatel tasemetel. Ja et võibolla me tõesti ei olegi põhjust minna sinna ühega algavatesse numbritesse enam. Saaks need mingid storid on kogu aeg ju taustal olnud. Et, ja no, täna ikkagi ma ütleks, et see maisi story on siiamaani ikkagi põhiline, mis meid siin kõrgel hoiab, sest no, nisu eraldi võetuna, no, seal ei ole nagu midagi hullu. Pigem on mure just nende nii-öelda söödaviljadega. See sama, et miks seda maisi arvatakse, et ka Euroopasse tuleb vähem sisse, sest lihtsalt hind on selline, et seda ei ole mõtet siia nii palju tuua, vaid pigem asendada nisu ja no, see muidugi toob kaasa selle, et ka kõiki teisi söödakultuure järjest rohkem nii-öelda vaadatakse, et mida saaks söödas kasutada. Ja kui me tuleme nüüd korra, nagu tuleme nüüd, zoomime ennast sisse Baltikumi ja siis mina ütleksin, et võibolla
kui me vaatame uut saaki on ju tänaseni, et siis noh, ütleme Eesti pealt me vist eelmine saade ka rääkisime, et kuskil kolmandik on või 30% on äkki müüdud. Leedus arvatakse, et on kuskil 50-60% tulevast saagist on põllumees juba lukku pannud ja noh, Läti on siis nagu ikka seal keskel tõenäoliselt. Et see nagu on tekitanud olukorra, kus eriti just Leedus, aga vähemal määral Lätis ja Eestis võib-olla nii palju mitte, on müüjad ei ole ära müünud nii palju kauplejad, kokkuostjad. Ei ole niis kõike seda vilja ära müünud, mis põllumees on neile lukku pannud. Et nad on veel nii-öelda preemia baasil nagu riskeerivad. Ja seda nüüd on nüüd komakord huvitav näha, et kuidas nagu see välja mängib. Et kuhu auku või aknas see preemia, vilja preemia liikuma või peaks hakkama kogu selle asja najal. Et kui meil siin must meri võib hakata järsku volatiilsust tekitama ja nii edasi. Aga mulle tundub, et Timo, vaat äkki sina oskad nüüd öelda, et kas eelmisest saatest tänaseni nädala jooksul ei ole nüüd mingit väga suuremat nagu põllumeeste müügilainet olnud? Põllumeeste müügilainet, kui sellist ei ole olnud, et on tükke, ma ütleks, tavapärane rahulik fikseerimine, rahulik nii-öelda tiksumine, et natuke midagi fikseeritakse igapäevaselt 3-4-500 tonni ja aga üksid suuri mitme tuhandesi päevi ei ole olnud. Et tänagi saatsime siin tundaga tagasi hinnad välja. No. Niisu on lukku pandud 50 tonni, otra 250 tonni ja siis kaks tundi on veel aega. Äkki tuleb 500 tonni teistena. No võibolla tuleb. Et eks ta umbes niimoodi praegusel ajal on ja eks päris palju on lukku pandud juba ka mõnedel ja mõned ei pane enne saaki kindlasti midagi lukku. Mm-hmm. Et ega, ma arvan, aga samasega see koristus nii kaugel ka ei ole. Et vaatame, et mis seal on. Aga kui me selle koristus juba tagasi tuleme, et vaata nagu sa ütlesid, et kokkuostjatel on päris palju nii-öelda müümata kaupa. Ehk siis see nii-öelda, seal on füüsilise kauba ja enne preemiaga on spekulatsioon päris suur, tavapärases suur. Futuuride peale siin seal need fondide positsioonid, siin seal muud kauplejad. Et ma ütleks seda spekulatiivset positsiooni erineval kujul on ikkagi jube palju praegu siin nii-öelda turgudel ja seda tõmblust on nagu kõvasti. Seda on ka nagu selles hinnaliikumises nii-öelda näha, et 50 eurot siia sinna. Et see tõmblust on palju. Ja no samas, et me hakkame, ma arvan, et me hakkame vaikselt juba triivima sellesse tsooni, kus juba saab arsti öelda, et no, saak on tehtud. Et kindlasti ei saa veel Eestis öelda, et saak on tehtud, aga Bulgaarias juba hakkab vaikselt on pilt hakkab kujunema ja no, paned veel sisse 10 päeva ilma prognoosi ja juba vaatad, et okei, enam vähem on juba pilt selge, et läheme, et meil oleme me ja siis hakkab vaikselt meile siia põhjapoole liikuma. Et ma arvan, et nüüd ütleme, kui me võtame toodangu, siis meil noh, kuu aja pärast ma arvan, et meil juba on ikkagi suuresti teada, millistest saagi suurustest me räägime Venemaal ja siin ja need saagi suurused enam nii suure riski all ei ole. Et noh, kvaliteet veel natuke saab sõltuma, aga noh, sel aastal vist on tegelikult ju täiesti ükstas puha, mis kvaliteedi sa nisu põllult võtad, ikka saad sama hinna. Suurust plaanis küll, jah. Jah, tõesti, et tundub, et tasub nagu lihtsalt saagikuse peale minna selle aastal. Aga et jah, et ma arvan, et võib-olla nüüd nagu selline, et vaata, kui me nagu mäletad kaks saadet tagasi, me rääkisime ühest põllumehest, kes küsis, et siis kui, et ega 500 ei tule vilja ind. Et no mulle tuhaks, ma nüüd tahaks öelda, et me oleme nagu selles kohas, kus võib öelda, et 500 ei tule ja 300 ka ei tule, sest et kindlasti juba, sest et noh, meil on juba liiga palju infot juba teada, et saagi suuruse kohta. Nisu on, ma ütleks ka, suhteliselt okei juba. Ta on, ütleme, nisu pilt üldse tervikuna nagu minu jaoks nagu kogu aeg siuke enam vähem nagu seifalt, aga mis nagu siin minu jaoks nagu taustal vaadates, et kogu aeg vaatan olnud mingisugune keegi nagu turult puudu siin viimasel ajal. Kas oli see siis mingi hetk olid prantslased ei müünud, olid selle Hiinaga hõivatud, ei olnud siin meie turvidel. Praegult on Venema hoiab uue saagi müügiga nii-öelda eemal. Et mina lihtsalt ootan seda, et näha, et mis siis nagu sellel koristuse ajal toimub. Et kas siis ka on keegi hoiab ennast tagasi, ei müü, et kui võimalik nagu see, et see naarum on. Et mida ma nagu väga ei usu, et juhtub. Et
ma olen seda korduvalt ennem ütelnud, et ütlen jälle maha, et mina kardan seda koristuse aja survet see aasta võib-olla natuke rohkem kui muud aastat. Ja, no ma arvan, et see surve ei ole nii väga palju võib-olla füüsiline, kui ta võib ka finantsiline olla, kuna me kaupleme väga kalli viljaga ja lihtsalt seda, et laoseise hoida on rahaliselt juba vaata, et 20% koormavam kui tavaaastal. See finantspool on vaata üks lisapool veel, et aga siin piirkonnas ju, nagu sa ütlesid, et igal pool on okeid saagid, samuti Prantsusmaal on olnud siin Saksamaa, kus on olnud kehvemad saagid. Saate alguses just rääkisid, kui palju Saksamaal juurde nii-öelda tuleb, et Venemaal kantakse ju rohkem isu üle kui varasematel aastatel, plus uus saak tuleb korralik nii-öelda peale. Ja eelmine aasta, kui me vaatame meie seisukohas, kuhu me siis nii-öelda läksime, meie põhisihtkoht oli nii-öelda Maroko. Marokos, ma saan aru, vist ei ole nii suur põud ja jama, kui oli eelmine aasta. Et meie jaoks need sihtkohad võib-olla see söödanis ongi meie sihtkoht järgmine aasta. Jah, vabalt võib-olla. Hispaania ja kogu lugu. Jah, ja lihtne. Kvaliteedi koha pealt. No eks natukene sõltub ka sellest, et mis kvaliteedi me täpselt saame. Et meil on Hispaania kõrval ikkagi on meil väga näljane Nigeeria, kes Nigeeria ostis sel aastal Baltikumist üksinda 2,5 miljonit tonni nisu. Et see on arvestatav kogus ja nad oma 45 000 tonniste laevadega kindlasti lähevad siin edasi. Et ma, nagu eelmine saade rääkisime, siis ma arvan, et see muutus on tulnud, et jääda. Nigeeria on nüüd meie uus lojaalne klient ja tõenäoliselt number üks klient. Et neil lihtsalt on vaja seda nisu. Ja ma arvan, et lisaks jah, lisab see Hispaania turg, et Hispaania kolistab üle keskmise saaki, aga oluliselt väiksemalt kui eelmine aasta. Ja see tähendab, et neil on importi vaja kõvasti suurendada. Plus veel nad võtavad vähem maisi ja rohkem nisu sisse, mis omakorda paneb veel boosti. Et jah, et meil võib jah täitsa vabalt tekida siukene hea 30 000 tonniste laevade turg ka Hispaanias. Ja paistab, et jah, sellised need tuuled tulevad ja siis on muidugi suur küsimus, millest on kujunenud nüüd selline premium turg, millest saab lisa raha, on siis Algeeria kvaliteediga 11,5. Et mina küll endiselt tahaks väga näha, et kui palju meil reaalne putuka kahjustus saab olema. Meil on ikkagi külm talv ja äkki meil ei ole putuka kahjustuse probleemi. Ja siis on sealt on võimalik kindlasti, me nägime, et eelmine aasta ju Algeeria maksis juba kas ta maksis 5 eurot üle Maroko hindade. Et paneme nüüd, ja seda peab ta tegema edasi ka selle aastal, kui tal Prantsusmaalt suurt uputust ei tule. Sest et kui me paneme selle asja nüüd nagu nii-öelda selle aasta konteksti, kus sul kõik viljad on söödan isust 12,5 on samas hinnas, siis Algeeria peab ikkagi preemiat maksma, et seda kuskil seda paremat kvaliteeti 11,5 saada. Ja see võib meile ka tekida, et ma loodan, vähemalt ma loodaksin, et hea võimalus, kuidas lisand väärtus saada oma nisust saada. Vaata Prantsusmalt ikkagi oodatakse mitte küll nüüd rekordit, aga ikkagi eelmise aastaga võrreldes märgatavalt suuremat saaki. Jah, see on küll tõsi. Aga samas tõenäoliselt nende Hiina müük läheb ka ülesse. Jah, ütleme see Hiina pole veel olnud, et see on ka kindlasti suur küsimärk. Et tegelikult on juba uut saakiga möödud. On, aga mitte nagu nii väga palju. Muidugi kõige selle valgusesse. Et kui me siin Euroopa sees vaatame neid just seda Hispaaniat, siis üks asi, mis Hispaaniasse on ka eelnevatel aastatel, ka meie oleme teinud siin suuremas laevas, on rukis. Ja täna ikkagi tegelikult rukki hind on see, mis vaikselt kerib üles, et ta on selline aeglane reageerija, aga ikkagi vaikselt üles poole ta läheb, sest võrreldes söödan isuga on ta täna ikkagi veel suhteliselt odav. Ja toiduruki eest täna nagu, meie vähemalt pole veel leidnud, et oleks sükkest nii-öelda keegi head hinnapreimat veel hetkel maksaks. Just, ehk põllumehed, ärge täna mingit rukist müüge, vaid oodake, kuni saate 20 eurot alla söödanisu. Ütleme, et 20 eurot alla söödanisu, et seda tahaks isegi saada. Seda veel turu peal ei ole, seda laevas ei maksta, kunagi on ta olnud, kas ta uuesti tuleb, ei tea. Et ta pigem on vist ja ikka, ta on ikka tükmalt suurem praegu, ma tean. Ta on ikka tükmalt suurem, aga nii-öelda see vahe nii-öelda väheneb. Sest ega, kui sa vaatad, mis need nii-öelda väiksemad kultuurid ja odavamad, siis sinna sööda sisse, mida sinna panna on, siis ega neid
need väga palju ju võtta ei ole, et ega see nii-öelda kultuuride valik meil nii lai ei ole. Mm-hmm. Minu poolt on vist ring peal, ega meil siin nii väga, kui me tihedalt teeme, siis ei olegi alati nii väga palju rääkida. Jah, et ma arvan ka, et siin sai Baltikumile maakirjale tiir peale tehtud kiiresti ja muidugi nende kuulamistega ka, et ega enne saadet täna ju oli Indrekul suur mure, et meid ei kuulatagi enam. Meil oli ainult siin 140-ga kuulajad seal YouTube-kanalis, aga tegelikult me oleme siin nüüd ju viimasel ajal promonud ka kõiki muid kuulamise viise, et siis võib jah öelda, et meid kuulatakse lisaks YouTube'ile nüüd ka Spotify's, siis podcast.ee, siis on sõike koht nagu Speaker, Apple podcastid, Google podcastid, et oleme nii-öelda pisut laiema haardega ja kui vaadata siin veel, mis saatad siis kõige rohkem meeldinud on, siis mul on siin alates 26. saatest, siis 7 like ongi 26. saatel. Nii palju pole olnud. Muidu on sõike 2-3 kanti jäänud. Me peame selle uuesti üle kuulama, et mida me seal täpselt tegime ja proovime samamoodi teha tulevikus. Täpselt. Viimane saade oli ainult 2, nii et ju seal läks midagi võssa, et sealt üritame jälle parandada ennast. Mm-hmm. Me kuule, küsime äkki lõpetuseks ka oma sellise traditsioonilise küsimuse. Vaata, eelmine saade mina ütlesin, et ma arvan, et me jääme samasse kohta oma viljahindadega ja tegelikult me olime 10 eurot kõrgemal see saade. Siis ma võib-olla enne, kui ma veel sinu käest küsin, ma vastan ise sellele, et mina tahaksin prognoosida, et me oleme järgmine saade madalamal. Aga et ma arvaksin, et võib-olla jälle seal 205 kandis, aga mis sina mõtled? Tänan küsimuse eest. Et, ma just täna hommiku tegelikult vaatasin, tegin pikemalt siin graafikud ja asju ja me oleme täna tegelikult just nende graafikute tehnilise koha pealt hästi huvitavas kohas Chicago nisuga. Ja ma teen sõikse nagu huvitava nii-öelda prognoosi, et kui me täna õhtu sulgeme Chicago peal seal kuskil, ta kõigub seal 684 pool on see üks indikaator. Kui me sellest sulgeme üleval pool, siis ma arvan, et me läheme rallime ülesse poole, kui sellest sulgume all pool, siis ma arvan, et me tuleme see nädal alla poole. Et ma panen siukse nii-öelda märgi paika, et ja vaatame, kas see indikaator töötab, et viimased 2 korda enne seda on ta väga hästi nii-öelda trendi muutumist või jätkumist nii-öelda prognoosinud. Mhm. No väga tore, aga siis võtame selle järgmine saade teemaks ja vaatame üle. Vaatame nädala pärast üle. Suured tänud kuulamast ja järgmise korrani. Aitäh, hea tähega.